Selamat datang di RSUD Merah Putih. Kali ini kita akan membahas mengenai edukasi batu efektif. Mungkin banyak dari kita yang belum mengetahui bagaimana teknik batu yang benar, sehingga tidak cukup efektif dalam mengeluarkan dahak atau lendir yang ada di dalam saluran pernapasan. Nah, bagaimana cara melakukan batu yang benar dan efektif? Berikut ini, simak penjelasannya. Batuk efektif adalah latihan mengeluarkan sekret atau dahak yang menumpuk pada jalan nafas dengan cara dibatukkan. Bagaimana cara melakukan batuk efektif? Yang pertama, duduk tegak di tepi bed. Jika tidak memungkinkan, Anda dapat duduk bersandar pada bed. Yang kedua, latihan nafas dalam. Tarik nafas melalui hidung, tahan hingga 3 hitungan. Jaga mulut agar tetap tertutup. Rasakan pengembangan pada perut, hembuskan nafas perlahan melalui mulut. Selanjutnya, letakkan bantal di pangkuan agar nyaman. Langkah selanjutnya, minum air hangat untuk membantu mengencerkan dahak. Setelah itu, lakukan tarik nafas dalam selama 3 kali. Batukkan kuat-kuat selama 2 kali menggunakan lengan bagian dalam. Atau dapat dibatukkan menggunakan tisu. Tampung dahak di dalam pot dahak. Demikianlah edukasi batu efektif kali ini. Semoga bermanfaat. Salam sehat.